Ya kini kejingelang ke belum dau ba wailat Miki Shela. Lawan bani shimbenta do superintendent ki pulet ke distrik West Janty Hills rengkat berkihe officer pulet banyatai sani halor kejing sya tu jong ki tok ha jowai. Bari ki jaka ki badan marjan. Uba wailat Miki Shela ule tu ba kini kita yo ki balalet garan ar punyo teli kejing ujor jahar ha kabayadai ba kejing sya tu ki tok barkat kum kejing tokit ki pulet le tu ba ki tok Igi balatu na East Janty Hills lawan rapat ke West Janty Hills bat kani ke rukomle kalong markeliang. Wemeli lu kentu igi try juga tok iba pendat ya ki GPS igi tok jongki. Bagi di benle kani kum kala jingada bat banirap gi pulet banyo bot dien ya ki tok ki bala syatu. Một hadin wada yo ya ki reports ki hagini kamtam hagini ki tiyaw da den tadi yo to man ngas ni be mi ini ki report ki wacha tu ini ki bike scooty hapo ga chunong juai po so juai ki yong hi bat ki surrounding areas te nei te daw da jing snyau khia ni bha wada yo bon ni ki lock ki wada complain bat kam jo bo ki status wa snyau bha bai la yo ki ni ka bai ni he kai te nei te daw tu da jing snyau khia ta wan ni wo chemo OSP yong i ni ben taw kulli kamon ka plan gi yong ki bat kamon gini ki demo ki ka kamon ga jing boden gi yong ki jing to wa gini ki jing cha tu ni bai ka te hi ga main ni wan ni chemo SP yong i na ga liang yong ki la de e ki report wa to kini han piam to dang ni han dai lu gini ki sni da dep la da poi ki kom ki FIR lam class ki ar nyau ar pra teli ki FIR du da poi da dep ne te da ne de yakali de tikit de ki na ga liang yong ki da perchang di u boden ter bat kamjo da panapan senyau gile wato kat kamu man kat ni kini ki baik wato wa hadin wa chatu la tu gina West Jantia tedem tede kit ki cha East Jantia telar emen gi wato gina East Jantia kit ki cha West Jantia tenai te daw mut MK mi ko coordination na du ka East Jantia mut SP ni East Jantia pa kamjo no West Jantia knang yo gi I u check ya kan ni ka jingkit ya kan ni ki baik dan ni sni de yo fem de yo yu chong bat kam jo len liang yong ki da em ga plan yong ki ko wa jan miet hi u share hi ni ki da le ki kam nga yu ti ha ni ki ars ni les ni wa ha ni ki ti yaw wan jan liang yong ki daw yo ki u kem la ni ya ki ni em ti ni ka ta ha jo ipor la kwa yu apil la ha jo ipor ya ki ni ki wa em ya ki bai scooty cái xe thụ bei ne bhai le o to một điều ki hagi bike o scooty man da cha tu man chu tom phao bon den te nei te daw em ga system ka wa một ki ye ki bo ye ki inbuilt GPS ki ye ki the ha ga 6000 một ki em ki inbuilt GPS te ikar pa di to ki em bike em scooty da de mata nar sia phai yo the ki inbuilt GPS yo bo ki ha po ki bike scooty yo ki nang wa man da cha tu hak smart yo trace di polis le suk ki le em mut yok trace ya ki te ka te to ka apil na kliang yo nga kham tam ni ki em bike ku em scooty yo bo yo GPS